Ya, ini adalah ketiga motornya. Ada CBR 150, Ninja 250 ABS yang 2016 baru keluar, dan Ninja Special Edition 2015. Ini debang nih, sama kiri kanan nih. Ya, kita coba satu-satu. Mulai dari CBR nih, punya gua dulu. Kita nyalain. Nih, kayak gini nyalanya. Ya, kita nyalain. Knalpot gua WRC. Ya, seperti itu. Ya, itu kalau mati. Sekarang kita cobain Ninja 2016 ABS Special Edition. Ganteng banget dah. Pelek udah merah. Ban udah 150. Tuh gede banget tuh. Terus udah dapet fairing guard. Udah mantep banget dah. Ini baru dateng nih, tapi udah penyok aja tangkinya nih temen gue nih. Aduh. Sekarang ini juga RPM-nya udah berbeda sama yang lama. RPM-nya udah baru, angka RPM-nya. Sekarang kita nyalain ya. Ini suaranya masih halus banget. Knalpotnya masih ori. Knalpotnya masih ori. Ya begitulah. Terus ini windshield-nya lebih gede. Nah ya, sekarang kita matiin. Sekarang kita ke 2,5 yang lama. Cuy, ada orang. 2,5 yang lama. Ini bannya masih Batlux yang lama, masih ukuran 140 karena ini tahun 2015. Depan 110 Batlux. Terus ini knalpot juga udah ganti. X-Seal original, bukan Purbalingga. Dari Spanyol. Nah, sekarang kita coba nyalain. Nih lihat nih, RPM-nya beda dia sama yang baru. Kayak gini. Kita nyalain. Seperti ini. X-Seal. Gak berani kenceng-kenceng dah, cuman 2 RPM aja. Thanks everybody. Ya, this is all bike review. Thank you for watching HD Motovlog HD. Sampai ketemu di video selanjutnya.